For today's video, para ni sa mga tatay, pundasyon, haligi sa panimalay. Tatay, itay, papa, papo, lolo, dad and daddy. Happy Father's Day. Salamat sa inyong mga tatay o mga igsuon na sa ilang adlaw na ilahang adlaw panahon karon ato silang pasidunggan ang mga amahan. Salamat kaninyong tanan. God bless. Happy Father's Day, let's groove, celebrate the love, make it move. He's the rock, he's the way. Shout it loud, Happy Father's Day. Alam, kalumo o pailog, kalipay o maayong panglawas. Nagtanaw kanila samtang pinaagi ni Kristo atong bato og tigpanalipod. Amen. Amen. So happy Father's Day sa inyong tanan.